Matadalan Institute hala'o lansamentu peskiza kona-ba implikasaun ba labarik sira-nia kontinuidade asesu ba eskola durante polítika despeju. Lansamentu peskiza ne'e rasik realiza iha salaun Hakfarol Dili iha loron Tersa ne'e. Tuir Gregório da Costa, nu'udar responsavel ba programa ne'e hateten, objetivu husi peskiza ne'e atu koko haree didi'ak kona-ba saida maka estudante sira afeta wainhira eviksaun iha kapitál Dili. Objetivu husi ida-ne'e ita atu koko haree didi'ak kona-ba saida mak ita-nia estudante sira afeta wainhira eviksaun iha kapitál Dili. Durante ne'e, iha eviksaun iha kapitál Dili, ita-nia estudante sira barak liu ita haree aloka ona ba iha munisípiu. Tanba ida-ne'e mak ita atu koko difikuldade saida mak sira hasoru iha terrenu. No saida mak durante ne'e sira hasoru, no oinsá asisténsia husi governu ba sira-ne'e to'o ona iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e mak ita koko atu haree ninia impaktu sira. Nia hatutan tan, peskiza ne'ebé Matadalan Institutu halo ne'e ba iha munisípiu lima mak hanesan Dili, Covalima, Ermera, Bobonaro no Aileu. No durante sira halo peskiza iha munisípiu lima hodi halo entrevista ba inan-aman sira, rezultadu hatudu katak labarik barak maka la pasa iha ezame no balun valór tun. Rezultadu husi inan-aman ne'ebé mak sira hatete katak, husi prosesu despeju ne'ebé mak sira halo, afeta ne'ebé mak boot liu, labarik sira barak mak la pasa iha eskola, no mós balu mós valór ne'e tun tebes. Problema ne'e saida, tanba problema boot liu distánsia ba labarik sira. Tanba fatin foun, distánsia dook, motivasaun ba labarik sira atu kontinua eskola ne'e la iha, tanba sira motivu la iha tiha ona. Entaun, barak mak ita peskiza ida-ne'e deteta katak valór husi estudante ne'e tun maka'as. No to'o balu ikus mai repete tiha. Se no kazu ida hanesan ne'e mak repete nafatin ba oin, ne'e afeta boot ba iha kualidade edukasaun. Husi ida-ne'e ita deskobre mós katak ita foin foti de'it mak uma-kain 40. Maibé nia oan sira na'in hitu mak la pasa husi eskola. No ema 63 nia valór ne'e tun. Ne'e signifika katak ne'e afeta ba iha labarik sira-nia kontinuidade ba eskola. No nia rekomenda ba parte governu atu iha futuru wainhira atu halo despeju, tenke haree kona-ba asuntu sira mak hanesan direitu ba labarik sira, kompensasaun, no reativa grupu traballu entre liña ministeriál. Rekomendasaun importante balu ne'ebé ita presiza ba iha futuru, presiza haree didi'ak asuntu despeju. Kuandu asuntu despeju, ita tenke konsidera liuliu direitu ba labarik sira. Ida seluk mós tenke liuliu ba kompensasaun. Kompensasaun ne'e tenke adekuadu ba ema, ba vítima despeju sira. Atu nune'e labele prejudika ba sira-nia sustentabilidade mós ba oin nian. Rekomendasaun seluk mós ita husu ba governu, liuliu ita presiza tebes grupu tékniku traballu interministeriál tenke reativa. Atu nune'e servisu hotu-hotu despeju iha ministériu hotu-hotu ne'e tun, atu nune'e ida-idak bele responde. Leo Gonçalves, STL News.